Escogencia pa asfaltacion di caminda ta completamente robes aki riba isla di Aruba. Pa varios tempo caba ta reinando un situacion di incertidumbre den e personanan, automobilistanan, trucknan cu ta move riba caminda di Barcadera, mirando cu pa añas caba e caminda aki ta un caminda cu ta den mal estado y ta un caminda cu diariamente mas di 20 pa 30 truck y sin conta autonan particular personal ta usa e caminda aki pa sea hiba carga, hiba sushi, hiba cumpra boti gas, hiba bloki of bay asina haci diferente otro diligencianan riba e caminda aki y esta bay paga nan awa cu coriente. Awo gobierno a dicidi pa asina scoge pa asfalta un caminda, esta e caminda cu ta core di Young Fellow pa bay direccion riba e caminda di Barcadera y caminda tin solamente tres cas cu ta posiblemente habita riba e caminda aki y ta di cuestiona con a saca tanto placa, overtime, etc. Asfalta un caminda cu tin tres cas contra un caretera cu ta core for di Balashi pa bay direccion te Parkietenbos, unda cu diariamente autonan ta usa e caminda aki y e caminda aki ta den mal estado. Spera pronto e caminda aki por haya un capa di asfalt nobo pa asina e trucknan, automobilistanan, busnan cu ta move riba e caminda aki por scapa un tiki di daño cu e caminda aki cada bia cu nan pache, e buraco ta bolbe habri, pache, buraco ta bolbe habri, ta crea un gasto enorme sigur pa e automobilistanan na momento cu nan dal den e buraconan cu e caminda aki tin, cu ta daña nan shocks y diferente piesanan di nan auto. Ami ta Joshua Bryson pa 24ora.com. No lubida cu nos ta e prome den noticia.